A da chi'n dod nôl mewn da bryd, achos da ni ar fin cael chydig o bwdin bo fi dal yn glofoirio dros y chops hyfryd yna. Neis iawn o. A mor syml i wneud yn dweud. Felly pwdin wan, pwdin arall syml iawn. A be dwi newydd wneud i fan hyn, o gyda i fenyn, jyst i toddi, a bisgedi di briwsioni, fel da ni'n arfer wneud pan da ni'n wneud rhyw gacen gaws, rhyw wilod. Ond mae hein yn bisgedi, da chi'n gweld maen nhw'n eitha tywyll. Dwi di mynd am y bisgedi gwenith gyda'r siocled tywyll na nhw. Lle mae'r siocled a popeth, lle mae lot o siocled yn mynd i fewn i'r pwdin yma. A hifen. Mae'n un o hifen, falle bod hwnna bach yn ddim yn angen reidiol, ond mae o'n neis yn yr isait. A wedyn mae gennau dyn gyda gwylod rhydd, fel da ni wedi arfer i gacen neu bwdin. A wedyn dwi just droi yr cyfan, yr gymysgfa bisgedi yma i fewn. A sy'n rhaid efo yn dyn sgwar, nag oes? Na, ddim o gwbl. Crwn, beth bynnag, hir sgwar. Oherwydd mi fedrwch chi weinio fel rhyw fath o slices tafellu cacen gaws. Neu dwi'n neud o fel pwdin hefyd. Oherwydd yna ryw ansawdd eitha sticky hwn pan da ni fita fo. Felly dyna'r gwylod wedi wneud. Symud rwan at y llenwad, a mae gynnau fan hyn yr caws mascarpone. Da chi'n medru prynu'n hanner braster, yn marn i di, os dwi'n cael pwdin, dwi'n mynd am yr un llawn braster. Ond dwi wedi rhoi 500 gram o'r caws y fanna, a dwi wedi rhoi siwgr man, siwgr caster, a dwi wedi chwipio hwnna eisoes, safio neu gormod o sŵn. Lle na i jyst gael o'n ôl yn llefyn neis. Na ni. Mae'n edrych yn hifennog, fel hifen yn diwe. Ydy, ond caws, diolch yn rhig, os am lot o flas, fel arfer, da ni reid y caws yma fel beth fel tiramisu, pan da chi'n neud hwnna. Triwi, a mi fedrwch chi reid nhw fel chdi bach yn fwy raddol na dwi'n neud, ond neith o ddim gwahaniaeth, a dwi jyst yn mynd i neud sôn am eiliad arall. Dyna ni ddigon o gymysgu, lle mae'n eitha llaeth ar hyn o bryd, fel da chi'n gweld y fan hyn. A cacen cappuccino fydes i di hon, lle mae gennau goffi cryf iawn, coffi espresso fydde hwn. Ie, ti'n hoffi coffi cryf? Ydw, dwi yn dwi. Ond wrth gwrs yn y gacen, fydda mae'n blasu mor gryf, ond da chi angen y fod yn un cryf iawn, felly drwch chi'n gallu brynio fel na, neu bod rhaid i chi roi lot o goffi fel arall i fewn. A rwan mae gennau siocled du neis unwaith eto. Wedi hwn dim lles i ddeiet, unrhyw un na di? Na, dydy o ddim, ond tafell bach o hwn yn neis. Ydy'r siocled, ydy gofro bod yn dywyll neu... Ydy, mae o'n well os ydych chi'n mynd am siocled tywyll. A dewch chi ni, mae gennau fan hyn, llwy. A wedyn wrth gwrs, da ni'n cael... Llwy o hyn ymlaen yn hytrach na defnyddio'r cymysgwr. Ie, mae llwy'n iawn rwan. Ac i orffen, dwi am roi rhyw dash, neu rown i ddipyn bach go lew, rhywbeth fel rhyw Baileys siocled ydy hwn. Da chi'n gallu mynd am yr Merlin sy'n un Cymreig, neu fysa ni'n medru mynd rhywbeth fel Tia Maria neu rhywbeth. A dwi rwan yn mynd i arllwys hwn i fewn. Mae o'n di popdi wedyn am tua awr, rhywbeth fel na rhyw 50 munud i awr, nes mae o'n eitha fydd o dal yn le bwth chi ysgwydo, a dyna fod, ych chi'n gadw oeri lle fyddai'n gweini mewn munud. So, dwi jyst am roed hwn i fewn. Waw. O, mae'n arch i neis. Mae hwnna'n edrych mor gyfoethog. Ydy, ond mor hawdd eto. O wedyn, darn wyt ti'n mynd i gael yn dife, ti'n gwybod, dyna di'r peth. Ie, ti'n gyda'i cael mwy. Darn mawr. Dwi'n gyda chi na, ni'n mynd i reid y fwlen i chi lyfu, well i beidio. So mae hwnna'n di fewn i'r popdi, ond dwi am aros eiliad, dwi'n credu bod gennau dal y chops i fewn yma na, so nawn ni troi'r popdi lawr i wneud hynny. A wedyn mae gynnau rei yn fan hyn. Be o'n i'n esbonio di, dwi'n ni'n weini nhw... Pa mor hir oes ti reini'n ffwrn nawr wedys di? Pardon? Pa mor hir oedd hwnna'n y ffwrn? Mae hwnna'n di ffwrn am ryw 15 munud i awr. A wedyn, be fedrwch chi'n neud i, mae'n edrych yn liw cyfeithog iawn. Drwch chi weinio, a dwi'n gwybod os camera'n gallu pigo fyny. Gweld tu fewn, mae o'n eitha eto fe ryw sticky. Mae o bron iawn yn bwdin o disian yn diwedd? Ydy mae o. Dyna pam dwi'n danos ffurf arall, bod chi'n gallu jyst roed o mewn ryw wydyr, di torri nhw fyny'n ddarnau fel hyn. Hifen? Chiawydd hifen? Ie, pa mlaen. O, wel, man yma, dyn ni'n mynd i gael hifen, rhoi hifen go dew ar yr hein. Waw.
A wedyn dwi'n mynd i'r gratio fwy o siocled ag ati reid ar yr wyneb. A mae rhywun wedi dod i gael gweld. Dwi'n gwyntio'r siocled yma. Just yn amser iawn, yn neis. Ti'n mynd llenwi dy fol, eddi ddaw.